Уласаймнай аймагуудта зунай найр нааданууд үргэлжэлһөөр. Аймаг халуун энэ үдэрнүүдтэ Хурамхаанай аймагай «Наадан сурхарбаан» үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрбэ. Жэл бүри би Хурамхаан аймаг өөрынгөө «Наадан сурхарбаан» хэжэ, арад зоноо угтажа, мүрысөөн, соревновани хэжэ, концерт табижа, арад зоноо баярлуулжа, жэлээ ажалаа тэмдэг табижа, саашаа, нүгөө энэ жэлээ, саашаа жэлээ түсэбүүшэ табижа, иигэжэ найр хэдэгбди. Мүнөө жэлдэ, мүнөө 14 виды спорта гэжэ, нёдондохи, уржандахи жэлнүүдһээ олон боложо байна. Буряад уласай национальные виды спорта, үндэһэнэй вид спорта, шоогой наадан, шатар, сурхарбаан, бүхэ барилдаан, юумэ, тиимэ хуу олон боложо байна. Саашаа энэ хуу бултан 14 энэ мүрысөөн, тамирай соревнованинууднай хуу юун соо орожо, зачёт соо орожо, призовой фонд хуу бүхы манай тосхонууд, поселенигүүдэй тамиршад суглуулжа, хэмнай шангаб, хэмнай дээшээ, ехэ тамирай, манай Хурамхаан аймаг республикын соревнованида представляхаб, тиихэ гэжэ бидэ хуу отборка хэжэ, иигээд, ну, мүнөөдэр иигээд хуу бултандаа суглажа, иигээд баярлажа, наадажа, золголдожо, хамтаа иигээд зугаалжа байхада ехэ гоё үдэр болодог лэ даа. Жэл бүри иигэжэ хэдэгбди. Сурхарбаан наадамнай жэлһээ жэл бүри ехэ һайн боложол байна даа гэхэдэ. Урдань сагһаа манай бүхы буряад-монголшууд энэ сурхарбаан наадангаа хүлеэжэл байһан. Тиигээд мүнөө харахада, манай энэ Буряад уласта энэ сурхарбаан наадамнай жэл бүри бүхы аймагуудта болоно. Тиигээд манай Хурамхаанда харахада, жэлһээ жэл бүри ехэ гоёор боложо байна. Энэ город ондоо райондоо манай Хурамхаанай зон ехэ олоноор суглараад мүнөө байна. Тиигээд тамиршад ехэ олон мүрысөөнүүдтэ туршажа байна. Тиигээд хэлэхэ байнам, эндэмнай харахадамнай ехэ бэрхэнүүд болоһон. Тиигээд эндэмнай харахада, энэ стадион юумэнэй удаанай бэлэн болоод, иимэ яһала хүбүүднай харахада рекорд юумэ гаргажа байна даа гэхэдэ. Тиигээд мүнөө бүхы республика соо манай Хурамхаанай тамиршад мэдээжэ байна. Яагаад гэхэдэ, энэ гүйлдэдэг хүбүүднай, лёгкая атлетика, ехэдээ бэрхэ хүбүүд. Энэ бүхы ганса Бурятия бэшэ, Дальневосточный округ, Россия соо гүйлдэжэ байна юм даа. Тиигээд гадна мүн энэ волейбол, футбол байна, энэ барилдаашаднай байна. Тиигээд харахада, олон-олон энэ мүрысөөнүүдтэ энэ хүбүүднай энэ нютаг соогоо бүлижэ гарахадаа, саашаа дээшээ гарана юм даа. Тиихэдэнь бидэ энэ хүгшөөндэ, би ши хадаа как депутат эндэ туһалжал байдагб. Өөрынгөө хүбүүдээ гээд иимэ мүрысөөндэ буляад гарахада ехэ бүхы зомнай омогорхожол байдаг лэ даа. Нютагайнгаа ажалшадта хэлэхэ байнаб даа. Иигээд лэ һайнаар ябаял даа. Сагнай мүнөө хэдышье хүшэршье, ажалаа хээд лэ, һургуули үзөөд, һайнаар ном үзөөд үхибүүд. Тиигээд ажалаа хээд ябахадамнай хуу юумэнэй бүтэхэл даа. Тиигээд мүнөө дайнда байһан хүбүүд түргөөр бүлижэ, нютагаа бусахыень гээд хүлеэнэбди даа. Зунай ехэ наадан аймагайнгаа ажаһуугшадые олоор суглуулаа. Һайндэрэй нээлгэ, хүдөө һуурингуудай жагсаал, хүндэтэ нютагаархидтаа шагнал барюулгын баяр ёһолол, тоглолто, мэдээжэ тамирай мүрысөөнүүд. Приятная торжественная церемония награждения. Буряад-монгол угсаатанай ехэ нажарын зунай найр наадан байна гэдэг. Тиигээд лэ эрын гурбан наадан. Бүхы нютагууд сугларжа, Барханайхид баһа сугларжа ерээбди. Тиигээд лэ хамтаржа бүхы мүрысөөндэ хабаадалсанабди. Бултандаа һайханиие хүсэнэм даа, түби дэлхэйн гээд. Бултадаа амгалан тэнюун ажабайдалтай, энхэ элүүр, зол жаргалтай ажаһуугыт даа. Заншалта ёһоор хурамхаанайхид үндэһэн наадануудаараа мүрысэжэ, хаба шадалаа туршаба. Үсэгэлдэрһөө эхилээд Хурамхаан аймагтамнай урданай ёһо заншалтаар зунай найр тэмсээнүүд эхилээ. Тиигээд энэмнай хадаа мүнөө бүхы аймагай 10 поселенидэй дунда болоно тэмсээн. Энэ Курумкан райцентр, Аргата нютаг, Арзгун нютаг, Бархан, Дэрээн, Могойто, Майск, Элсүүн, Сахули, Улюнхан гээд дундаа тэмсэхэ болоно. Эдэмнай булта 14 спортын видээр хабаадана. Нёдондохи жэлһээ эхилээд Буряад орондомнай национальный вид спорта федераци тайлдаһан байна, энэ шут теннис гэжэ. Тэрэ ехэ һонин шэнэ вид болоно. Тэрэниие мүнөө жэлдэ манай аймагта баһа оруулнабди. Аймагаймнай тамиршад хуу ерээд байна. Зарим поселениин городһоо ерээд байна студентүүд. Тиигээд хуу өөрынгөө поселениин түлөө выступахань. Тиигээд энэмнай хадаа саашадаа дахин неделидэ республиканска Сурхарбаанда отборочно тоже болоно гээшэ. Эндэ иларжа гараһан бэрхэ спортсменүүд республика команда района будут представлять. Мүнөөдэрэймнай энэ Сурхарбаан гээшэ бүхы манай арад зониие хамтаруулжа, урданай ёһо заншалаа һэргээжэ болоно гэхэдэ буруу бэшэ. Олон жэл библиотекада хүдэлөөб. Тэрэ үедэ энэ «Шагай наадан» гэжэ наада эндэ Хурамхаан соо бии болгожо, һургуулиин хүбүүдтэ түрүүн харуулдаг болооб. Тиигээд һүүлдэнь энэ команда суглуулжа, 20 гаран хүн, клуб любителей «Шагай» гэжэ бии болоо. Уже гурбадахи жэл хүдэлжэ байнабди. Сурхарбаан, Алтаргана, Алтан мундарга. Тэдэ хүрэхэ ябанабди. Фестивальнуудта ошоноб. «Баргай наадан» и Эхиритский фестиваль гээд Эрхүүдэ болодог. Тэдэ хүрэхэ ябажа, медальнуудые абанхайбди. Хүгшэн эжытэеэ эхилээб, гэртээл, зундаа хүгшэн эжыдэ ошоходол, Алхана, Агын, эжытэеэл наадаха. Жаахан наададагби. Но мүнөө хэдэн жэл соо наадаагүйб, мүнөө «Шагай наадан» ехэ бодожо байна. Ехэ баяртай байнаб. Но Сурхарбаан республиканска, районал Сурхарбаанда наадаад, республиканска Сурхарбаанда уже жэл һананагүйб. Нэгэдэхи һуурида дабтаагааб, Алтарганада наадаам. Һур харбалга хадаа һайндэрэй эгээл шухала мүрысөөндэй нэгэн. Эндэ эрэшүүл болон эхэнэрнүүдшье эгээ мэргэн байһанаа харуулаа. Би табадахи классһаа харбажа эхилһэм даа, Баргажан райондо, Уланай нютагта. Минии тренерни Тараскина Светлана Васильевна байһан даа. Тиигээд эндэ Хурамхаан нютагта ерэжэ ажалладаг болоһон даа. Жэл бүри хабаадалсадаг даа энэ юундэ, Сурхарбаанда. Олон хүн, багатаяашье, ехэтэйшье хуу хабаадалсадаг. Эгээ үндэр наһатай эндэ хүнүүд 86-тай хүн, Дугаров Бабу Даржа гэжэ дедушка ерээ байна даа. Город хотоһоо олон хүнүүд манда айлшалжа ерээд, баһа хабаадалсажа байна даа. Эхэнэрнүүд нэгэ ондоо кондоо яадаг, харбадаг. И ахандууд ондоо кондоо харбажа байна. Сурхарбаан гээшэтнай урдын сагта олон үхэр малтай байхада, газаагаа олон хүншье, олон юунүүдые хабаадалсадаг байгаа. Найр найда хэдэг байгаа юм. Чтоб үхэр мал һайнаар үтэжэ, олон боложо, ехэ боложо байхань. Урдын сагта олон шүдхэрнүүд байдаг байгаа юм. Ласти гээшэтнай шүдхэр алана гэжэ нэрэтэй. Сурхарбаанда бэлдэхэдэ, бэлдэхэлнай уже эбтэйхэнээр гээд хуу бэлдэжэ һураабди, бүхы поселенинүүд парадтай гээд ябадаг, жэл бүри гээд гоё үгэнүүдээ, жэлдэ юунүүдээ хэлэнэбди, мүнөөдэртөө дүнгүүдынь гарганабди, хэһэн ажалынь, мүнөө алтан медаляар дүүргэһэн һурагшадаа жэл бүхэндэ амаршалдагбди. Хүн зондоо бултанда һайн гэхэ байнам. Энэ бүхы энэ найданда хабаадаһандань, бүхы соёл культурын мүрысөөнгүүдтэ, наадануудта, ехэ наадануудта ехэ эбтэйхэнээр хуу хабаададаг. Управление образованиямнай ехэ бэрхэ, багшанарнай, иимэ бэлиг талантай хүүгэднай ехэ олон манда. Нааданай түгэсхэлдэ гоё гэгшэн тоглолто дурадхагдаа. Илагшадта заншалта ёһоор шагналнууд барюулагдаа. Нютагтаа шалгарһан тамиршад ниислэл хотодо үнгэрхэ «Наадан Сурхарбаанда» хабаадаха эрхэдэ хүртэбэ.